Komisi 4 DPRD Banjarmasin menerima perwakilan pengurus guru honorer K2 Banjarmasin di ruang komisi gedung DPRD Banjarmasin. Perwakilan guru honorer K2 ini mengungkapkan duit tunjangan hari raya nang semestinya diterima oleh 79 guru honorer K2 pada Mei 2020, namun hingga wayah ini belum dicairkan. Komisi 4 DPRD Banjarmasin menerima perwakilan pengurus guru honorer K2 Banjarmasin di ruang komisi gedung DPRD Banjarmasin di Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Kamis 22 Oktober 2020. Wayah berkeluh kesah, perwakilan guru honorer K2 ini mengungkapkan duit THR atau tunjangan hari raya senilai 1,6 juta rupiah per urang nang semestinya diterima oleh 79 guru honorer K2 pada Mei 2020, namun hingga wahini balum dicairkan. Ini katanya kan uangnya sudah ada, Bang. Cuman kata dinas lagi, terbentur lagi dengan nota dinas. Nota dinas yang belum ditandatangani oleh Pak Wali, karena Pak Wali sekarang sudah cuti tanggal 26 tadi katanya, Pak. Nah, jadi iya itu makanya, Pak. Terus saya meminta lagi, Kak, bisalah, Pak, julun ke anu aja, ke wakilnya, kan otomatis kan wakilnya yang naik nih, Pak. Bisalah julun nota dinas itu ditandatangani oleh wakil. Tapi sampai sekarang belum, Pak. Belum terealisasi dan kami belum menerima sampai sekarang. Nah, itu pala unek-unek yang kedua. THR kemarin kan? Iya. Sedangkan bubuhan K2 yang lain di dinas yang lain, kawan ulun seorang kayak menelpon inya, "Kenapa, San, lawasnya buhan ikam? Kami bulan puasa itu jua sudah cair." Ya kada tahu jua ulun, kami ini kan dinas pendidikan yang menanganinya, jar ulun. Kalau inya kelurahan, lain pulang dinasnya kalo, Pak, yang menangani. Nah, nggih. Sekretaris Pengurus Guru Honorer K2 Banjarmasin, Hendra Saputra, wayah ditakuni Prima TV, membenarkan bila THR tertunda lantaran nota dinas belum ditandatangani Wali Kota Banjarmasin. Sedangkan wayahini Wali Kota cuti untuk mengikuti Pilwali 2020. Selain itu, Hendra Saputra berharap guru honorer K2 ini bisa diangkat menjadi PNS karena sudah ada nang mengabdi 8 hingga 20 tahun. Karena sebenarnya sudah ada SK-nya, dari pemerintah itu sudah ada SK-nya, tinggal pelaksanaannya aja lagi, pengeluaran dana itu seperti apa gitu. Berapa besarannya THR itu, Pak, satu orang? Satu setengah, 1,5. 1,6. Ya, 1,6 gitu. Harapannya itu segera dibayar, Pak, ya? Ya, harapannya agar segera dikeluarkan dan dibayar segera. Mudah-mudahan itu pemerintah bisa menyambut apa yang aspirasi kami gitu. Pak, pian ini kan tersisa 79 orang lah, Pak. Iya, betul. Pak, bisa tercecernya pun pian ini apa, Pak, berkas kah atau apa, Pak? Kan yang lain kan sudah pernah diangkat, Pak. Nah, sebenarnya ini kan kendalanya kita kada mengerti seperti apa. Cuma kan tuh pemerintah sudah ada data kami itu di pemerintah pusat. Jadi mungkin terkendala dengan adanya peraturan yang ada. Jadi kita nih selalu menunggu peraturan yang ada, baik itu pusatnya maupun daerah ataupun kotanya tersebut. Janjinya nunggu SK aja lah. Ya, jadi menunggunya nunggu SK juga. Oke. Sampai saat ini kami belum ada kabarnya. SK-nya, iya, SK. Yang menjanjikan SK itu siapa? Iya. Pemerintah sendiri, Pak. Dinas. Pemerintah kota? Pemerintah dinas dan pemerintah kotanya. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin, Matnor Ali, menyatakan akan segera menindaklanjuti terkait THR nang belum ada kejelasan tersebut dengan mempertanyakan kepada dinas terkait. Politisi Partai Golkar ini pun menyatakan akan memperjuangkan 79 guru honorer K2 termasuk 16 honorer K2 staf tata usaha sekolah agar berkas pengusulan diangkat sebagai ASN kada tercecer lagi. Merupakan hak mereka. Nah, itu begitu menjalani bahwa mereka sudah menyelusuri, menanyakan di Bakauda. Dijelaskan oleh Bakauda bahwa THR bubuhan sampian itu sudah kami drop di dinas. Ya kan? Nah, dinas yang nanti akan memulai, tinggal sampian tanda tangan. Itu menurut informasi dari Bakauda. Ya. Konfirmasi di Dinas Pendidikan sampai sekarang bahwa belum terselesaikan, alasannya karena nota dinasnya tidak ada. Sekarang didesak oleh guru honor untuk diproses. Sekarang kami tidak bisa, apa namanya, memproses nota dinasnya dikarenakan wali kotanya cuti. Nah, kalau alasan itu, itu klasik saya rasa. Karena kenapa? Jauhnya sekali, jauh sekali antara THR pada waktu hari Lebaran, sekarang sudah bulan Maulid, ya kan? Sudah beberapa bulan. Kenapa nota dinas ini alasan hanya cuma wali kota? Gitu loh, itu satu. Jadi itu juga salah satu referensi yang saya akan pertanyakan kepada dinas. Mat Nur Ali pun berjanji akan secepatnya menjadwalkan pertemuan atau rapat koordinasi dengan Dinas Pendidikan Banjarmasin untuk mempertanyakan permasalahan yang dihadapi guru honorer K2 Banjarmasin ini.